Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaj. Tutamanta yupaychana. Qampaj kayka wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 10 kaj junio killamanta. Filipense p'anqapi hatun yupaynintaj kashan 3, huch'uy yupaynintaj kashan 9. Manaña Moisespaj kamachisqankunata hunt'aspachu cheqan runapaj qhawasqa kayta mask'ashani. Aswanpis Cristopi atinikusqayrayku cheqan runapaj qhawasqa kani, imaraykuchus Diosqa cheqan runapaj qhawawanchej Cristopi atinikusqanchejrayku. Atinikuyqa Cristopi kashan noqanchespaj atipakuy, pakakuy paypi. Noqa mana mask'ashanichu pichus atinikunku Moisespaj kamachisqankunapi, astawanpis noqa mask'ashani pichus atinikun Cristopi. Chay runasta paykunaqa mana ninkuchu noqapi kallpa tiyan purinaypaj. Astawanpis paykunaqa ninku kallpachaway tatay. Chaykunasta mask'ashan Cristoqa pichus k'umuykukunku mana hatunchakuspa Espíritu Santoqa paykunapi llank'an maypichus atinikunku tukuy sonqowan Cristoman. Atinikuna tiyan, payta mask'ana tiyan, payllapi kashan salvacionqa. Notapi nishan pichus atinikunku Diospi paykunaqa atipanku débil kasqankupi, chantapis yachachinanku tiyan wajkunata imaynatachus atipana tiyan victoriosos lluqsinanchispaj. Yachachinanchis tiyan maypichus kashan kallpaqa sapa alma kutirikujman qun uj privilegiota yanapananpaj maypichus waj runas kashanku noqanchis ladopi paykunapis kusikunanku tiyan Jesucristo k'anchaypi maypichus noqanchis kashanchis. Atinikuspa Diosman Cristoqa qowanchis salvacionta kashanchis chay k'anchaypi kunantaj noqanchis yachachinanchis tiyan wajkunata maypichus kashan chay k'anchayqa, chay salvacionqa imaynatachus noqanchis kallpachakunchis yachachinanchis tiyan wajkunata imaynatachus paykuna kallpachakunanku tiyan Jesucristopi, atinikunanku tiyan Jesucristopi. Chayta nishawanchis, chayta yachachishawanchis. Noqa mask'ashani pikunachus atinikunku noqaman nishan. Atinikuna tiyan payman, mask'ana tiyan payta. Espíritu Santoqa llank'anan tiyan noqanchispi pay riqsichiwasun maypichus kashan sumaq k'anchay salvación noqanchispaj. Orakusunchis. Munasqa tatay, qan kashanki jaqay janaj pachapi. Chaymanta uyarimunki tukuy wawasniykita. Yanapawayku tatay, apayta evangeliota tukuy runasman yachanankupaj maypichus kashan salvacionqa, atinikunankupaj qanman riqsisunankupaj qanta tatay. Qanlla kallpata qowayku noqaykuman tatay. Espíritu Santoykitaj llank'achun sonqonchispi tatay allinta purinaykupaj. Perdonawayku huchaykumanta astawanpis noqanchispis maypichus runas kashanku laduykupi riqsinqanku maypichus kashan salvación qanpi tatay. Pachiniyki allin yachachiwasqaykimanta tatay. Mana saqerawasqaykimanta tatay. Yanapay wawasniykita kaykunasta mañakuyki Jesucristo sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.